Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini kita diberikan kembali nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan badan, diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa berhadir di tempat yang mulia ini untuk melaksanakan kewajiban salat fardu subuh berjamaah. Salawat dan salam kita aturkan juga kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat serta pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para hadirin, keluarga, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jikalau engkau mau menghitung nikmat-nikmat Allah, nikmatku, jar Allah, la tuhsuha, maka kamu tidak bisa membataskannya. Jadi nikmat yang diberikan oleh Allah lawan kita nih banyak, kada kawa dihitung. Nah, tinggal lagi tugas kita napa? Syukur atas nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mencukupi segala keperluan-keperluan kita nang kita perlukan, yang kita perlukan untuk kemaslahatan hidup kita di dunia, sudah dilengkapi oleh Allah. Tinggal lagi kita mempergunakan fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita untuk menjadi sarana lawan kita bisa mencapai kebahagiaan di akhirah. Karena segala fasilitas-fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam akhirah kada akan kita peroleh lamun kada kita usahakan di dalam dunia. Nah, oleh sebab itu perlu kita ketahui, kita tidak akan bisa syukur. Ujar Imam Ghazali, seseorang itu tidak akan bisa syukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang tersebut kalau inya kada mengetahui apa nikmat itu. Kita berpikir yang dinamakan nikmat itu hanya berupa materi. Sebagian orang berpikir kan kayak itu, banyak berduit, ya duit, kendaraan, rumah, tanah banyak. Nah, itu dikira itu aja nang dinamani nikmat. Nah, lalu Imam Ghazali rahimahullah, nah, sidin menyebutkan di dalam sebuah kitab beliau, ujar sidin, seseorang itu tidak akan bisa melaksanakan syukur dengan sebenar-benarnya kecuali dengan memandang apa saja yang ada pada dirinya itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saja, seluruh yang ada lawan kita, baik itu di anggota tubuh atau di tempat-tempat yang lain. Nah, kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kita masih bisa diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa melaksanakan ibadah puasa di hari yang ke-28. Mudah-mudahan ibadah puasa kita nang dari 1 sampai sekarang dan ibadah-ibadah yang lainnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dalam satu riwayat disebutkan, riwayat dari Sayyidina Jabir radhiyallahu an, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila berakhir bulan Ramadan, kan Ramadan ini tinggal beberapa hari lagi, jar kita maitung apa, maitung detiknya lagi, maitung jam. Nah, bahari ini hari isuk, nah, hari isuknya kada tantu lagi. Nah, kaya itu tah. Nah, jar bapak tadi mahadang Menteri Agama jar. Tapi sidin manyambat arba jar sidin. Nah, jadi bila berakhir bulan Ramadan, tujuh patala langit, tujuh patala bumi menangis, malaikat menangis jua. Kanapa maka menangis? Karena musibah akan menimpa kepada umatnya Rasulullah kita. Lalu ujar sahabat, "Wahai Rasulullah, musibah apa yang akan menimpa kepada umatnya Rasulullah, umat pian?" Nah, ujar Nabi, di bulan Ramadan ini doa dikabulakan, amal dilipat gandakan oleh Allah, sadakah ditarima, siksa kubur diangkat. Setelah akhir bulan Ramadan, maka kembali seperti biasa. Siksa kubur berlaku. Doa berlaku dengan persyaratan-persyaratan dan lain sebagainya. Nah, ibadah kembali kada dilipat gandakan oleh Allah. Nah, nang sunah tatap seperti pahala nang sunah. Nang wajib kembali pulang seperti kada kaya 70 kali manggawi di bulan Ramadan. Nah, itulah ujar Nabi nang dinamakan musibah nang luar biasa. Jadi oleh sebab itu, kita syukurilah tinggal beberapa hari lagi Ramadan ini, dengan kita isi dengan ibadah-ibadah nang sakira-kira itu menambah nilai kualitas hidup kita nantinya di negeri akhirah. Yang mana mudah-mudahan Ramadan ini babakas lawan kita selanjutnya di kehidupan di bulan-bulan yang akan datang, dan mudah-mudahan kita bertemu lagi dengan bulan Ramadan tahun depan. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebab bila inya kita mensyukuri waktu nang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka nikmat nang ada lawan kita tadi, nang betamuan lawan bulan Ramadan ini, insya Allah kaina kita diberi lagi kesempatan oleh Allah bertemu dengan bulan Ramadan yang akan datang. Nah, kenapa? Karena arti syukur itu napa? Isti'malu ni'ami fi mahabbihi wa ma'nal kufri tafwidu dzalik. Jadi ujar Imam Ghazali, arti syukur itu ialah menggunakan akan segala nikmatnya kepada segala yang dikasihinya. Nah, itu arti nikmat. Arti syukur. Syukur itu adalah mempergunakan segala nikmat yang diberikan kepada kita kepada sesuatu nang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya Allah beri nikmat lawan kita, kita gunakan kepada sesuatu nang Allah katuju. Nah, itu dinamai syukur. Adapun makna kufur, artinya kufur nikmat nih, adalah sebaliknya. Arti sebaliknya apa? Menggunakan nikmat nang Tuhan beri kepada sesuatu nang Allah tidak senang. Nah, apa saja itu nang diberikan Allah lawan kita? Lah? Nah. Lalu pulang, sebagaimana tadi disebutkan oleh Imam Ghazali, seseorang itu tidak akan bisa bersyukur dengan sebenarnya kalau inya kada mengetahui nikmat itu apa. Nah, lalu oleh Imam Ghazali disebutkan di sini arti nikmat itu segala kebaikan. Segala kebaikan, kebaikan apapun nang kita gawi itu adalah nikmat dari Allah. Kita kawa puasa misalnya, kita kawa sambahyang sunnah misalnya, nah, kita kawa hadir ke majelis taklim misalnya, kita kawa bazikir, kita kawa membaca salawat, kita kawa membaca tasbih, kita kawa membaca istighfar, itu adalah nikmat yang Allah beri lawan kita. Nah, itu nang harus kita syukuri. Nah, makanya kan kita hidup ni lah disuruh, ujar Imam Abdullah Al-Haddad dalam kitab, apa, di dalam kitab Nasaihuddiniyah, Diniyah, kita itu membiasakan sujud syukur sehari paling kada sakali. Sujud syukur kenapa? Syukur atas nikmat nang Tuhan bari lawan kita. Nah, sujud syukur kita biasakan. Sujud syukur tuh kan kayak kita sambah anu jua, biasa aja. Nah, kita duduk kayak tahiyat akhir, Allahu Akbar, langsung sujud. Nah, di situ kita bersyukur lawan Tuhan. Apa-apa tadi syukurnya nah handak kita curahakan lawan Allah nih. Syukur ini, syukur itu kan. Dah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, jadi disuruh kalau kita sujud syukur itu dalam keadaan suci. Nah, jangan bebarang sujud. Handak mendapatkan sujud itu kan ibadah ya Allah. Nah, gol jar, langsung bejungging. Sujud syukur kisahnya nih. Duduk aja. Ya kalau lah ya aja nih, gol jar. Mana masuk bola nih ke gawang, langsung bejungging sujud syukur. Nah, bodoh ada ya lah. Nah, itu ngarannya umpatan ngarannya. Jadi sujud syukur itu harus dalam keadaan suci jua. Nah, jadi suruh kita sekali sehari syukur lawan Tuhan, nikmat nang Tuhan bari lawan kita nih. Lah, nah, itu berupa kebaikan-kebaikan nang kawa kita gawi. Nah, itulah nang kita syukuri. Nah, apalagi kelezatan, lezat, nyaman, itu nikmat jua. Nah, kelezatan, kenyamanan, nyaman beribadat, nyaman bersedekah. Artinya rasa, arti nyaman tuh kita tuh makan bingka nyaman kalo. Nah, itu lezat ngarannya. Nah, makan es campur nyaman, lezat, itu nikmat. Ada ja orang nyamannya jar. Bingka nih ujar sidin pahit jar sidin. Hah? Berarti kan kada diberi Tuhan lezat ngarannya. Nah, kita tuh nang kaya itu syukur jua lawan Tuhan. Alhamdulillah. Makanya kita tuh Nabi tuh maajarakan bila nak makan baca doa, tuntung makan baca doa ya lah. Alhamdulillah itu kan syukur kita. Nya syukur itu ada di mulut, ada di kelakuan, ada di hati. Itu syukur tadi. Syukur di mulut, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Allahumma barik lana. Itu kan syukur di muntung. Nah, syukur di kelakuan apa? Itu kita gunakan kenikmatan nang Tuhan beri lawan kita imbah babuka tadi. Nyaman ya kalo, bawa hagan beribadah. Nah, dengan hati kita napa? Ingat kita nikmat nang Tuhan beri ini nih. Allah nang mambari'i. Nah, jadi kelezatan-kelezatan nang kita rasakan itu adalah nikmat dari Allah. Nah, jadi nikmat tuh lain-lain Tuhan memberi. Ya kalo. Nah, amun kita bahari lah lagi nang kakanakan tuh melihat nini makan gabin, gabin bakuhup, mbah diulak sidin nah pulang. Gabin-gabin tadi kok dikulak-ulak sidin nah, diharu-haru sidin, bucur jadinya. Nyaman banar jar sidin atau asa pacah liur jar. Kita nang kakanakan malihat nih, ah, nini jar. Aku malihat gini ya, asa gair jar. Nah, tapi paksa orang tuha, kita tuha lain nang umur nang kaya kita nih. Kadang kala kaganangan lawan gabin tuh, nah, asa handak lawan gabin jar. Nah, lah, jadi nikmat Tuhan bari kelezatan. Lezat beribadat, lezat bersedekah, lezat membaca Quran. Itu yang perlu kita syukuri. Nah, kebahagiaan, ujar Imam Ghazali, bahagia itu Kita hidup di rumah damai, tentram, anak paasian haja, bini taat haja lawan saurang, mangaji hakun haja, ka majlis talim turun haja, urang bazikiran umpat haja. Bini tadi, bahagia kita hidup, itu nikmat jua dari Allah nang parlu kita syukuri. Lah, nah. Napa lagi ujar Imam Ghazali? Bahkan jar sidin, segala yang dikehendaki dinamakan nikmat. Artinya hidayah Allah lawan kita nang dikehendaki. Sebab sesuatu tu kan bila kada dikehendaki Allah, kada kawa kita. Nah, rumah tu betatai lawan masjid, ya tu kada ka masjid sidin. Nah, curung baandak di pulatar saurang, urang majlis talimnya guring. Ya Allah, tatai rumah lawan majlis nih, curung di pulatarnya nih, miknya nih, mik tuanya tuh di pulatar saurang, ya tu kada turun. Hah, kanapa yo? Itu nikmat kadada diberi Tuhan, nikmat hidayahnya itu kadada. Makanya kalau inya ada diberi Tuhan hidayah keinginan, itu nikmat lawan kita. Tunaiakan, syukuri, asa handak, asa handak tuh. Karena kan kita kada mungkin bakahandak lamun kada Tuhan menghendaki. Iyalah. Amun dicabut Tuhan kahandak nang dihandak Tuhan lawan kita nih, lah, ya sambahyang kulir, katutuhukan kulir, cai guru nang betamat ranai jar. Nah, betamuan gurunya betamat sambahyang. Ya, gara-gara kulir tadi. Akhirnya dicabut oleh Allah. Karena kada syukur. Nah, jadi bilanya hidayah nang diberi Tuhan lawan kita tu tunggal dikitan aja tu nang bari tu nah, tunggal dikitan. Misalnya hakun ka urang betahlil dahulu. Nah, kaina tunggal dikitan diberi Tuhan hakun pulang ka langgar, ke masjid, majlis taklim. Akhirannya sibuk dengan urusan-urusan keagamaan. Karena disyukurinya nikmat nang Tuhan bari lawan inya tadi. Nah, tapi lamunnya kita kufur, nah, maka nikmat nang ada tadi, nang sudah diberikan Tuhan lawan kita tadi akan dicabut oleh Allah. Nang akhirnya bisa jadi kada lagi kita mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, contohnya lah, misal ini kita manusia aja. Ujar urang nih, nah Dul jar, sapida motor. Aku Dul ai sapida motor nih kada tapi kawa, kada tapi tapakai jar sidin, aku jual ngalih jua jar sidin. Nah, aku julung lawan ikam, pakai ha, cuma haragu bagus-bagus lah, jangan kada baik maharagunya, kulinya parhatiakan bagus-bagus nih, amun anu rigat dibarasihi jar sidin nih. Sapida motor nih pakai ha ikam. Nah, dai pakai oleh Adul sapida motor tadi. Nah, ka hulu ka hilir, ka hulu ka hilir Adul mambawa nih. Nah, sakalinya batamuan lawan Pak Haji, dilihati sidin sapida motor bakuncalak. Nah, sapida motor bakuncalak nih. Dibarasihi kada, dibasuh kada. Nah, bunyi masin kararakan. Ini kada baganti uli kalu ini jar sidin. Nah, di dalam pikiran kita, seandainya kita tuh nang dalam posisi nang kaya itu, musti dalam pikiran kita nih handak maambil oleh, ambil jar sapida motor nih jar, ujung rusak kada kakaruan banar ai kena. Nah, cuma bapikir pulang, mun diambil pulang maras jua inya jar. Maraha dahulu. Lihatakan saminggu dua nih, amunnya masih haja, kuambil ai kena jar sidin. Nah, akhirnya saminggu, nah, tatap haja, malah babangat. Nah, babangat. Nah, jar sidin, anu ai lah, aku paksa ai maambil sapida motor nih, karena ikam kada bisa maharagu. Kuambil sapida motor nih. Nah, napa lagi bajalan batis, ka hulu ka hilir batis dibawa. Nah, kanapa yo? Karena kada basyukur. Nah, coba kalau si Adul tadi bujur basyukurnya. Oh, datang, datang, bersihi, digusuk, dikit bannya ya kalo. Wah, bersih. Han. Nah, rantai bagus, ban mangkilat, baik maharagu nih, bunyi masin harat pada dahulu. Nah, jadi ujar Pak Haji, ka rumah dulu ai kena jar. Ka rumah datang Adul. Pak Haji lu mambilang, nah jar Dul, ni STNK-nya, ni PKB-nya, ambil ha. Ambil ha. Sapala orang mambarii. Nah, bawa haja STNK-nya, tu hidup dulu ai nya, ku hidup ni, anu, PKB-nya bawa. Nah, kenapa yo? Karena bersyukur. Itu kita manusia kaya itu. Itu pian haja. Musti itu pikiran ambil dulu jar. Nah, kaya itu jua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bilanya kita diberi Tuhan nikmat tapi kada kita syukuri, tunggal di kita nikmat itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kita. Akhirnya hilang nikmat tersebut. Oleh sebab itu, untuk menetapkan nikmat yang sudah ada lawan kita, bersyukur. Nah, syukur. Syukur itu napa? Ya itu tadi. Gunakan nikmat yang Tuhan beri kepada sesuatu yang disenangi. Muntung kita pujilah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati kita ingat, ini nikmat nang ada lawan aku ni Allah nang mambari. Tiga buting nintu. Tatapi, ujar Imam Ghazali, nikmat yang sebenarnya adalah kebahagiaan akhirat. Nah, jadi nikmat nang sebenarnya itu adalah nikmat kebahagiaan akhirat. Itu nikmat nang sebenarnya. Tapi nikmat yang sebenarnya ini, ujar Imam Ghazali, tidak akan bisa diperoleh kecuali dengan nikmat nang ada di dalam dunia ini kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Nah, jadi oleh sebab itu, wala tansa nasibaka minad dunya. Artinya, jangan engkau lupakan nasib tu bagian nang sudah diberi Tuhan lawan engkau dalam dunia, gunakan untuk sampai ke akhirat. Artinya, nang Tuhan beri lawan kita, gunakan sampai kita mati. Manfaatnya tuh, nah, manfaatnya. Ilmu gunakan sampai ka mati, ilmu bermanfaat. Harta, gunakan harta sampai kita mati masih ada manfaatnya lawan kita. Nah, kaya apa kah caranya? Si harta tadi, bangun masjid misalnya, menyumbang masjid, menyumbang pesantren, macam-macam lah, membantu kakanakan sakulah, nukarakan baju, nukarakan kitab misalnya. Nah, itu nang manfaat harta kita tadi. Nah, nang sakira-kira manfaatnya tadi kada inggan dunia aja. Maka sebab-sebab yang menyampaikan kepada kebahagiaan akhirat, maksudnya juga nikmat yang sebenarnya. Maka sebab yang menyampaikan kepada kebahagiaan akhirat, maksudnya juga nikmat yang sebenarnya. Artinya, nikmat nang kita miliki di dalam dunia ini, kita gunakan sehingga kita mencapai kebahagiaan di akhirat, maka nikmat tersebut adalah nikmat yang sebenarnya jua. Nah, bukan nikmatan kada. Kita misalnya diberi Tuhan harta, lalu kita gunakan kaya apa supaya harta ini nih menunjang aku selamat sampai ke negeri akhirat. Maka harta itu adalah nikmat yang sebenarnya. Nah, diberi Tuhan sihat misalnya. Kita gunakan sihat ini supaya sampai aku bahagia ke akhirat dengan sebab sihatku. Ilmu misalnya diberi Tuhan, kaya apa supaya dengan ilmu ini aku bahagia di akhirat. Nah, maka ilmu itu adalah nikmat yang sebenarnya. Nah. Lah, pokoknya kabisaan nang apa? Oh, aku bisa membingkil jar. Bingkil. Pikirakan membingkil ni nang sakira-kira membawa kebahagiaan di akhirat. Kaya apa caranya? Nah. Ya kalo, ulahakan cilingan di rumah misalnya nah. Kulihan mambingkil tadi. Nah, kulihan mambingkil tadi. Bila sehari 5.000 buat situ. Kina sabulan bungkar tabungan tadi. Nah, handak julung ke masjid kah, handak julung katika Al-Quran kah, handak diberikan ke anak yatim kah, pokoknya di tabungan situ khusus tiap hari buat situ. Nah, bila ada misalnya orang-orang saleh, misalnya nih nang singgah ka situ tadi, ganti napa, ganti ban lain sebagainya, putungakan 10.000 misalnya tuh. Lah, beniat untuk akhirat tadi. Nah, itu ngarannya kabisaan kita tadi untuk membawa kepada akhirat. Nangapa kah kabisaan kita? Oh, bisa manaraktur aja, aku bisa aja naraktur. Pikirakan caranya manaraktur nih supaya sampai jadi amal akhirat kaya apa. Makanya dalam kitab Manhajus Sawi disebutkan ada orang handak manabang pohon, 2 hari kada tetabang pohon nih. Amun kita kan batabang-tabang rabah aja lah. 2 hari kada tetabangnya pohon nih. Kanapa? Karena kada tahu nih niat manabang pohon nih, kada tahu. Lalu tulak lawan tuan guru, "Guru," jar, "ulun handak manabang pohon. Niatnya apa, Guru, nang sakira-kira ada nilai pahalanya nih?" Jadi ujar guru, "Pohonnya di mana garang?" "Di pinggir jalan, Guru ai." Nah, di sidin tabang pohon tuh manyamani urang supaya urang nyaman lalu. "Iyalah, Guru." Nah, tulaklah si laki-laki tadi, tabangnya pohon dengan niat seperti itu tadi. Jadi amal jariah lawannya. Nah, ini kada baistilah mananam pohon di pinggir-pinggir jalan ya lah. Ya Allah. Nah, ampah ka hutan nah. Ini jalan orang di bawah nah, jar pohon rambutan lah ampun saurang lantur kaya ini. Jar urang tatak ai, jangan tuh, kena babuah aja jadi duit haja jar. Nah. Ada nang pacang handak manyamani orang ya lah. Nah, ada pulang napa ngarannya nih, program napa, PM napa nah orang bajalan, baulah jalan di pahumaan tu napa? Apa, apa? PMPN. Nah, itu. Jual tanah sing larangan nah pulang. Jadi ular jalan urang. Ada hakunnya mah, napa ngarannya, manjuali. Itu jadi amal jariah, amal nang kada ngalih-ngalih. Jadi di rimba tu ada urang handak maulah jalan maliwati jalan dangsanaknya Abah Haji Muhtar. Nah, lalu dihargai urang tanah tu. Lalu jar sidin, "Aku tulak nang Abah Haji Muhtar bapadah, anu Bah ai, anu Ka ai, itu jalan nang tanah nang ampun ulun tu kana anu, kana jalan." Nah, kana jalan, jalan desa. Dihargai urang. Nah, jar sidin, "Ngitu haja, Ding ai, bariakan haja. Nah, duitnya tuh. Nah, bariakan haja jadi amal jariah." Tu jar sidin amal nang kada lapah ikam baamal saumuran jadi amal jariah. Nah, itu urang nang pintar ngarannya. Ini kada, "Aku kada usah anu," ujar. Istilah manajak anu ulin. Hah. Ih. Nah. Nah, itu ngarannya manyampaiakan untuk kebahagiaan di akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Ujar Allah, "Sesungguhnya jikalau kamu bersyukur, sungguh-sungguh akan Kami tambah kamu." Artinya nikmat nang sudah ada lawan ikam, ujar Tuhan, "Kutambahi lamun ikam bersyukur atas nikmat nang sudah Aku bari tadi." Nah, artinya menggunakan nikmat tu bagus-bagus gitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "At-ta'imus syakir bimanzilati shaimis sabir." Artinya orang nang makan dan bersyukur sesungguhnya menyamai dengan orang yang puasa lagi sabar. Hah. Lah. Jadi orang tu makan bersyukur. Nang saikung ini puasa sabar, sama pangkatnya. Cuma bulan puasa jadi pakai ngini lah. Aku ja bersyukur makan ni jar. Pas kada puasa sidin bulan puasa. Salah nih tu ngarannya. Jadi misalnya puasa sunat nih, puasa sunat. Saikung puasa, saikung kada. Nah, ujar nang puasa dengan memenuhi syarat-syarat puasa, sabarnya. Sabar tu di mana? Menjaga talinga, menjaga mata, menjaga apa, muntung, menjaga tangan, menjaga batis, itu sabar ngarannya. Lah, ya kita puasa ni kan parlu sabar. Sabab bila inya kada sabar, mandangar urang manguya handak umpat manyambung. Nah, itu kada sabar ngarannya. Nah, jadi memerlukan kesabaran. Nah, urang puasa nang sabar kaya itu tadi, sama haja pahalanya lawan urang makan syukur. Arti saking tingginya pangkat syukur ini. Urang tu makan, tapi inya bersyukur atas nikmat nang Tuhan bari lawan inya. Sama pahalanya lawan urang nang puasa sabar. Nah, urang sugih, tapi inya bersyukur, sama pahalanya kaya urang fakir sabar. Nah. Jadi supaya kita ni mendorong, apa ngarannya, manguatakan hati kita ni supaya, napa ngarannya, bisa bersabar, hati kita ni kita biasaakan memandang dengan mata hati kita, bahwasanya segala sesuatu nang menimpa lawan kita tu musti ada hikmah di balik itu. Nah, lah, musti ada hikmahnya ada di balik itu. Lalu jadi syukur. Misalnya toh, urang tu garing. Garing tu lamun kita pikirakan halus-halus, timbulnya syukur jadinya. Ya kalo? Itu ngarannya itibar. Urang garing tu amunnya sabar menerima lawan ketentuan-ketentuan nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya timbul di dalam hatinya tu syukur. Kanapa syukur yo? Karena kagaringan itu tadi nang menimpa lawan inya tu mahapus dusa. Derajatnya sasain tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada syukur lah, syukur jadinya. Nah, cuma lamun kada garing, jangan minta garing. Nah, dan aku garing, jar. Salah. Artinya kita tu bila tibang di sini kananya, pikirakan halus-halus. Nangapa kabaikannya? Nah, itu nang kita ambil. Tibang kita susah hidup, pikirakan halus-halus. Nangapa manfaatnya Tuhan maulah susah ni nih? Mungkin haja. Nah, karena kan samunyaan apa saja nang terjadi lawan kita ini, samunyaan memang sudah, ujar urang tu, urang wahini nyabat napa? Skenario kah jar? Napa ngitu nang anu tu kan sudah adanya adalah sudah ada anunya, alurnya, sudah ada alurnya jar urang, sudah alurnya ada. Sudah baalur hidup kita ini, sudah alurnya. Cak ibarat urang baulah film tu skenario kah jar urang tu. Nah, yang itu kan sudah ada nih tuh. Kita ni tinggal menjalaninya aja lagi. Han, tinggal menjalaninya aja lagi. Makanya ujar Imam Ghazali, kita telah misalnya siapa urang nang kada sedih misalnya kematian anak, kematian dangsanak, kematian kuitan. Ya lah. Samunyaan kita sedih. Cuma ujar Imam Ghazali, kesedihan kita itu jangan berlarut-larut. Coba kita pikirakan, nang ngaran kita hidup ini sudah ada ketentuan dari Allah. Nah, cuma tinggal lagi wayah apanya nih tuh. Wayah apanya. Jadi nang ngaran kita hidup ini melalui bermacam-macam alam kehidupan. Sekarang kita berada di alam dunia. Nang selanjutnya kena di alam barzah. Nah, adapun misalnya kawan kita tadi nang meninggal dunia nih, maka kita sayang lawan kawan kita nih nah. Meninggal dunia inya. Nah, oh berarti inya badahulu. Kan kita, nang ngaran kita bajalan tuh tadahulu badudi, tadahulu badudi. Kaya itu ya kalo. Nah, kaya itu jua hidup nih. Hidup itu tadahulu tadudi. Tinggal kita wayahnya sampai jua ke situ kaina. Nah, lalu ujar Imam Ghazali, jadi sabar jadinya kita. Nah, nang apakah? Nang manimpa kaya itulah caranya ujar Imam Ghazali tadi. Itu ngarannya an-nazru bi ainil i'tibar ngarannya. Memandang dengan pandangan mengambil pelajaran. Nang sakira kita tadi kada rasa kalau kesah kaya itulah. Nah, cuma mudah-mudahan lah harinya kita tuh kawa nang kaya itu. Para hadirin keluarga jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu pulang di dalam hadis Nabi nih, Lain dari pamandiran kita. Kaina di hari raya. Ujar Nabi, riwayat daripada Abi Umamah, barang siapa mahidupakan malam hari raya, malam hari raya nih dihidupakannya. Sakurang-kurang mahidupakan itu, ujar Nabi, sambahiyang magrib bajamaah, sambahiyang isya bajamaah, sambahiyang subuh bajamaah. Itu sakurang-kurang mahidupakan. Kada dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hatinya katika hati urang matian. Hati ini kada mati gin, ngalih, apalagi sampai mati. Hah? Jadi hati ini coba, amun urang, coba lihat, urang mati tuh, urang mati tuh kawa lah lagi bagawian napa-napa, kada kawa lih. Bila hati tu mati, otomatis inya mandak bagawian, amal kabaikan kada mau, hadir di majelis kada hakun, bisi duit pamalar. Nah, tu hati mati. Adapun hati nang garing, hati garing ni panguliran. Nah, itu bahasa kitanya. Bila kita tuh panguliran tuh hati tuh garing. Coba lihat kita garing, garing tuh handak balingkur aja. Iyalah. Ih, itu ya tuh hati garing. Nah, jadi bila panguliran itu hati tuh garing. Nah, bawai urang ke masjid, tarus ada dulu jar, kina aku badudi jar. Nah, takuni kawan subuh, napa kawan kadada jar, taguringan jar. Nah, tuh, jadi coba kita rasakan, hatiku ni garing ah, sihat ah. Amun batang tubuh kita ni kan kita tahu aja sihat aku ni nah. Nah, coba hati kita. Garing kah? Kaya apa kah? Oh, garing. Di mana manilai garingnya? Pangulir. Ini panguliran tuh ya toh, garing hati kita. Kaya apa maubatinya? Nah, itu diubati makanya. Mana manyuntik? Tuh, Pak Haji Baihaqi situ. Nah, situ nyuntiknya. Hari Selasa suntik situ. Nah, kina hari Jumahat suntik. Nah, ya Allah, hari Sabtu suntik. Sigar tuh inya. Hah? Ini kada sing suntikan. Awak garing tadahulu dah, sing basuntik kada pulang. Artinya sudah bungul tadahulu. Kada handak sing suntikan pulang, kaya nang mati tu jadinya. Nah. Lah, nah, jadi caranya supaya hati kita jangan mati, hidupakan malam hari raya. Nang kira-kira jar Bapak tadi hari Arba aja. Setengah mantri agama jua sidin sudah. Nah, itu tuh. Hidupakan malam tuh sambahyang tuh paling kurang sambahyang magrib, sambahyang isya, sambahyang subuh. Lamunnya kawa tambahi lagi kina babacaan. Nah, bacaannya subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, kan. Subhanallah wa bihamdi itu 300. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Nah, kaina bila tuntung 300, lalu kita baniat di hati atau kita ucapakan di muntung, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulun baca tasbih 300, ulun hadiahkan lawan urang nang mati-mati." Itu kan. Ulun hadiahkan lawan urang nang mati-mati. Maka ujar Nabi, bila kita membaca nang kaya itu tadi, maka urang nang mati-mati tadi di kubur itu akan dibari 1000 nur. Nah, sabunbutingan kubur dibari sabuting nur. Masuk rahmat artinya. Urang nang di kubur tadi. Dan urang nang hidup pun disadiakan Tuhan jua 1000 nur. Nah, lalu kaina bila inya kita mati, di akhirat batamuan. Nah, ini urangnya aja. Nang mandoakan, nang mahadiahi aku. Biasa kitanya kan THR ya Allah. Nah, ini nang mambari aku. Lalu inya badua. Bahasa kita nih, ya Allah, hadza abduk, faj'al sawabuha al jannah. Ni ya Allah, hamba pian ni bagus banar, ujar urang nang mati tadi. Batamuan lawan kita nih. Tuhan, bagus banar hamba pian ini. Anu haja, masukkan ka surga. Nya faj'al sawabuha al jannah. Jadikan pahalanya surga. Masukkan ka surga, Tuhan, ni baik banar urang ini. Nah, jadi urang-urang nang mati tadi, nang kita hadiah itu, inya menyambut kita di hari kiamat, mendoakan, Tuhan ai, masukkan ka surga haja sudah, bagus urangnya. Hah. Jadi baca subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi 300 kali membacanya. Waktunya mulai tinggalam matahari, mulai tinggalam matahari sampai kena tinggalam matahari pulang. Hari raya. Seharian semalaman 300 kali mun kada tuntung. Ini kada anu lagi, kada garing lagi, matin. Ha. Lah, enta. Buting lagi. Terakhir. Hari raya, ujar Nabi, jangan kada ziarah kubur. Kanapa? Karena ziarah kubur, barang siapa menziarahi kubur urang tuanya di hari raya nih, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mencatat satu lingkang batisnya satu kebajikan. Aku sudah aja, si anu, si Adul tadi kujulungi duit 50 ribu. Anu, manziarahakan kubur abahku, mamaku, jar. Upahakan. Nah, kan kita biasanya di kampung kaya itu kalo leh. Bagus lah itu, bagus. Bagus jua. Nah, cuma sabuting nang kada bagusnya, kita kada bajinguk. Nah, karena di dalam hadis Nabi, ujar Nabi, nang paling disenangi oleh orang dalam kubur itu apabila orang nang dicintainya di dunia bacangol. Jadi kitanya toh, kita nah hadir ke kuburan kuitan kita tadi. Ujar nang di kubur, siapa nini, jar. Sidin lah mati tahun 2000. Nang manziarahi nini nang lahir tahun 2010. Jadi jar sidin, anak siapa nini, jar. Awak jadi kada pinandu. Nah, kada tapi bahagia kalo leh. Nah, lalu nang datang nini anak sidin. Nah, aduh, jar sidin datang. Alhamdulillah, Dul ai ikam datang. Ingat haja lawan aku, jar sidin. Walaupun nang sakali satahun, jar sidin, nang mailangi aku. Bahagia haja sidin di kubur nih. Kanapa? Karena anak sidin datang bailang. Bahagia sidin tuh, jar Rasulullah, paling bahagia urang di kubur tuh lamun kita datang hadir. Hadir ka kubur tuh kada sarana membaca Yasin. Membaca Yasin bagus lagi. Bailang ka kubur, nah, "Assalamualaikum, Bah, Ma. Nah, ulun datang ziarah lawan pian. Mudahan pian salamatan di kubur, dosa diampuni, diluaskan alam kubur pian. Mudahan dapat rahmat Allah. Nah, ulun bulik ha, Ma ai nah." Kaya itu. Hasil sudah. Inya nang ziarah nang itu nah iyanya tu kan termasuk kabaktian kita tuh, urang nang dalam kubur tuh sudah dapat kabaktian anak tadi, pahala anak bakti tuh sudah dapat sidin di kubur tadi. Walaupun nah anak tadi kada membaca apa-apa, cuma salam kaya itu aja. Ucap salam tuh, apalagi tambahnya pulang baca Yasin maginannya. Lah, amun kita tuh ka kubur kuitan baca surah Yasin, kita dosa kita diampuni sejumlah huruf Yasin. Huruf Yasin kena bulik ka rumah, kena picik di Google tuh. Google tuh. Huruf Yasin berapa jumlahnya? Padahakannya kena. Sano aja tulisannya ada. Berapa sekiannya, 300 sekian misalnya. Saya itu dosa kita diampuni Tuhan. Nah, kalau kita ziarah ke kubur orang tuh, wah, jadi ngatakan amalan hari raya, baca tasbih subhanallah wa bihamdi, jangan kada ziarah ke kubur urang tuha. Nah, lamunnya parakan, lamunnya di Makkah situ, kajauhan pulang ya kalo. Nah, banyakan duitnya. Nah, ada bagus ai. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya lawan kita. Ulun minta maaf, minta ridha lawan pian barataan. Mungkin selama bulan Ramadan ini ada pandir-pandir nang kada nyaman didangar. Sudilah kiranya dibukakan pintu kamaafan. Dan ulun pun seandainya ada terdapat kesalahan di antara bubuhan pian, ulun marilakan dengan setulus hati jua. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur yang panjang sehingga bisa bertemu lagi dengan bulan Ramadan tahun yang akan datang, dan mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. إياك نعبد. صراط الذين أنعمت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.